Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo anak-anak hebat, apa kabar kalian hari ini? Alhamdulillah, luar biasa, Allahu Akbar. Yeay! Anak-anak hebat, sebelum memulai pembelajaran, mari kita berdoa bersama-sama terlebih dahulu ya. Singkat doa, tangan ke atas, menggapai bintang. Tangan ke samping, burung terbang. Tangan ke depan, bertepuk tangan. Tangan diangkat, mari berdoa. Di tangan ini ada doa. Di mulut ini ada doa. Di hati ini ada doa. Mari kita berdoa. Ya Allah, ya Tuhanku, berikan aku ilmu. Amin. Anak-anak, siap? Sudah siap melakukan pembelajaran hari ini? Siap, siap, siap. Hari ini kakak akan bercerita mengenai gejala alam, yaitu hujan. Di sini siapa yang suka hujan-hujanan? Ayo kita bermain tebak-tebakan. Ketika hujan, apa ya yang turun ke bumi? Apakah batu? Ataukah air? Atau juga pasir? Siapa yang tahu? Ya, pintar. Ketika hujan, air akan turun dari langit ke bumi. Kok bisa ya ada air turun dari langit? Bagaimana caranya? Ada yang tahu tidak? Air hujan berasal dari seluruh air yang ada di muka bumi. Air-air ini menguap karena panas dari sinar matahari. Lalu air-air tersebut berubah menjadi awan. Awan tersebut kemudian menjadi mendung. Lalu turunlah hujan. Jadi hujan itu berasal dari apa? Ya, awan yang mendung. Pintar sekali. Agar lebih mudah, ayo kita bernyanyi tentang hujan bersama-sama. Wah, sudah mengerti ya sekarang bagaimana hujan itu dapat terjadi? Pintar sekali. Ketika hujan sudah turun, biasanya ada pelangi. Siapa di sini yang bisa menyebutkan warna-warna pelangi? Merah, jingga, kuning, hijau, biru, nila, dan ungu. Pintar sekali.
Anak-anak hebat, ayo kita mengenal kembali warna-warna pelangi ya. Merah, jingga, kuning, hijau, biru, nila, dan ungu. Sekian pembelajaran dari kakak mengenai gejala alam subtema hujan hari ini ya. Anak-anak hebat harus tetap semangat ya belajarnya. Sampai bertemu dengan kakak di lain kesempatan. Sebelum mengakhiri pembelajaran hari ini, mari kita mengucapkan hamdalah bersama-sama. Alhamdulillahirobbil alamin. Kakak pamit undur diri ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.